KBC Hkristan dinghku laban prat lapran hta i, KBC Hkristan hpaji magam dap Hkristan dinghku komiti kaw na mung, Karai Kasang a mungga hte e myit sharawt ai hku na shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai law. Dai ni na aten hta i, anhte shinggyim masha ni gaw, anhte a hpaji machye machyang lam ni hte e lam shagu hpe e awng dang lu sai, ngu na zawn nawn nga ga ai rai timung, anhte Hkristan ni a sak hkrung lam gaw hkrat sum ai maga de rai nga ai. Hpa majaw ndai hku tsun a ta nga ai shaloi e, anhte Hkristan dinghku ni hta i, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai lam hta i yawm mat wa ai, arawn alai ni hten za mat ai, nang hpang lusha hte i mungkan a pyaw lam amyu myu hta e hkrat sum wa ai, anhte a dinghku ni hta e kan dang n bung ai ni hte e dinghku de rai nna, madu jan, madu wa, sadi n dung ai dinghku ni hka bra ai law wa ai, dinghku kata tsawra myit ni hkyet mat wa nna, dinghku ni dumbru dumbra rai sak hkrung ai dinghku ni law law rai wa ai. Dai majaw, tengman ai Hkristan sak hkrung lam hpe e lu la na matu gaw, dai ni nang ngai gaw de tawn da ai Hkristan dinghku gaw grai ahkyak nga sai aten rai nga ai law. Kalang mi na salang langai mi gaw mungkan hta e hpa wa ahkyak dik ai kun ngu nna, shi gaw tam sawk sagawn mat wa na matu, shi bu hkawm ai. Dai shaloi i, ndai makam masham hpung sara langai mi hte e hkrum ai. Hpung sara dai hpe i shi, "Sara e, mungkan ga ntsa hta e ahkyak dik gaw hpa re ai," ngu nna zawn nawn a ta, ngu tsun ai shaloi, dai sara wa gaw, "Mungkan ga ntsa hta ahkyak dik gaw makam masham rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni hta makam masham ngu ai n nga yang gaw, hpa myit mada ai lam mung n nga ai," nga na tsun ai. Dai majaw dai salang wa gaw, mungkan ting hta ahkyak dik gaw makam masham. Rai timung, shi gaw, "Ndai mung n rai shi e law, myit n dik shi ai," nga na shi matut nna bai tam sawk hkawm mat wa ai. Dai shaloi e shara mi hta i hpyen majan kaw na wa ai hkyi ba taw nga ai hpyen la langai hte i hkrum ai. Hpyen la dai hpe i bai shi gaw san ai. "Ya, hpyen la wa e, mungkan ga ntsa hta e ahkyak dik gaw hpa baw ngu na nang shadu a ta?" ngu tsun ai shaloi i, ndai hpyen la wa gaw, "Mungkan ga ntsa hta i ahkyak dik gaw simsa ai lam she rai law. Mungkan kaw i simsa ai lam n nga ai majaw, ndai simsa ai lam ra nga ai majaw, ngai hpyen gasat ra ai. Nta dinghku hte madu jan kasha ni hte i mung n lu nga ai," ngu na tsun ai. Dai shaloi ndai salang wa mung, mungkan hta ahkyak dik gaw simsa ai lam, shi myit n dik shi ai, "Ndai mung n rai shi ai law," shi matut nna bai tam sawk sagawn mayu ai. Dai majaw shi gaw matut nna bai bu hkawm ai. Shara mi kaw e grai tsawra hkat ai ndai hkungran dinghku de na num ningnan hte e la ningnan lahkawng hpe mu ai. Dai lahkawng hpe i bai shi gaw san ai. "Mungkan ga ntsa hta i ahkyak dik gaw hpa re ai ngu na nan lahkawng shadu a ta?" ngu tsun ai shaloi, ndai hkungran dinghku de na num nnan hte la nnan gaw, "Mungkan ga ntsa hta i ahkyak dik gaw tsawra myit re, dai majaw an lahkawng pyi naw ya tsawra myit a majaw hkungran dinghku de na hkyen nga ga ai," ngu na tsun ai. Dai shaloi ndai salang wa mung, mungkan ga ntsa hta ahkyak dik gaw tsawra ai myit, ye, shi gaw, "Ndai mung rai n rai shi e law, myit n dik ai. Makam masham, simsa ai lam, tsawra ai myit," shi matut nna bai tam sawk sagawn bu hkawm mat wa ai. shi hkawm mat wa na, shana maga de e jan du wa ai, bai rai nna, grai mung hkyi ba ai, shat mung kawsi wa ai, dai majaw nta na madu jan hte i, kasha ni hpe e shi myit dum ai, hkyi ba wa ai hte kawsi wa ai majaw shi gaw nta de e wa ai. Nta kata de e shang dat ai shaloi, madu jan hte e kasha ni gaw shi wa na matu kamsham ai myit hte e kyu hpyi nga ai. Shi shaga dat ai shaloi, nta kaw na madu jan hte kasha ni gaw shi hpe e ahpum ai lam hpe e shi tsawra let hkam sha ai. Shi a myit hta e kalang ta kamsham ai lam, simsa ai lam, tsawra ai myit lam, tsawra ai lam, madu jan ni a na myit mada ai lam mahkra hpe e hkam sha lu ai. Dai majaw shi gaw mungkan hta ahkyak dik gaw dinghku she rai nga ai, nga na shi sawn la ai. Dai ni, nang ngai anhte langai hkrai gaw gap da ai Hkristan dinghku ni gaw grai ahkyak nga ai law. Dinghku ngang yang she amyu ngang na rai nga ai. Amyu ngang yang she nawku hpung mungdan ngang na rai nga ai. Dai ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni myu hte mungdan gaw gap ai lam hta e, anhte nang ngai langai hkrai gaw gap nga ai Hkristan dinghku ni gaw grai ahkyak nga ai. Dinghku shagu gaw tsawra myit hte e hpring tsup ai Hkristan dinghku ni rai na matu grau ahkyak nga ai. Ndai tsawra myit hpe e npawt rai nga ai Karai Kasang a mungga hte e asak hkrung yang chyu sha, anhte gaw tsawra myit hte e hpring tsup ai Hkristan dinghku hpe e gaw de lu na rai nga ai. Tsawra myit a npawt gaw Karai Kasang rai nga ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 16, daw kaji 16 kaw nna 19 hta e, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha hkye la Madu ngu nna yin la ai makam masham hta e, Karai Kasang a Hpung hpe e gaw de da ai lam hpe e tsun da nga ai. Ehpesu Hpung masha ni kaw e shagun dat ai laika daw kaba 5, daw kaji 23 kaw nna 27 hta e mung, Hkristu a amying ningsang hta e gaw de da ai nawku hpung a baw gaw Hkristu rai nga ai zawn, madu wa mung madu jan a baw rai nga ai, nga tsun da nga ai. Dai nawku hpung gaw agang chyalang hte e kapung kapang re ai, hpa mung n lawm ai sha, Karai Kasang a man hta e san seng chyoi pra nga lu na matu, Hkristu a mungga hte e jasan jaseng la nna, dai hpung hta e htani htana asak a matu, Madu Yesu Hkristu gaw shi a asak hpe e nan ap nawng kau ai du hkra, dai hpung hpe e tsawra ai lam hpe e tsun da nga ai. Ndai zawn galaw ai lam ni mahkra gaw, hpung hpe e tsawra ai a majaw ap nawng daw jau ai lam rai nga ai. Hkristan dinghku a kawa la ni hpe e mung, Madu Yesu Hkristu gaw hpung hpe e asak ap nawng hkra tsawra ai zawn, tinang a madu jan, dinghku nta masha ni hte e ma ni hpe e, tinang a asak hpe e ap nawng ai kaw du hkra, tsawra na lam tsun da nga ai. Dai tsawra ai ngu ai ga hpe e sakse madun ai lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hte e dinghku hpe e woi awn na, dinghku dum nta masha ni hpe e kawsi hpang gara n hkrum hkra, tam jaw tam ya na, dinghku nta masha ni hpe e shimlum lam lu hkra, makawp maga daw jau ap nawng ai lam ni rai nga ai. Hkristan dinghku a kanu ni hpe e mung, tinang a asak ap nawng kau hkra tsawra ai kawa ni a ga hpe e madat mara ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe e madat mara ai lam, Karai Kasang hpe e tsawra ai lam, Madu wa hpe e tsawra ai lam re ngu ai hpe e tsun da nga ai. Kolose daw kaba 3 daw kaji 20 hta e mung, kashu kasha ni kanu kawa ni hpe e hkungga lara madat mara ai lam gaw, Karai Kasang a mungga hpe e hkan sa madat mara ai lam re ngu ai hpe e tsun da nga ai. Kanu kawa ni hpe e mung, Nanhte a ma ni myit n kachyi u ga, shanhte hpe e hkum jahte nga mu, nga nna mungga hta e matsun da nga ai law. Dai ni, tsawra myit hte e hpring tsup ai Hkristan dinghku ni byin tai lu na matu, lam law law nga ai, dai lam ni hta na grau ahkyak ai lam ni hpe e tsun mat wa na re. Tsawra myit hpe i, anhte gaw Karai Kasang kaw na manu jahpu n jaw ra ai sha lu la nga ga ai. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku nta masha ni gaw, anhte shada da mung, kaga masha ni hpe i mung, ndai tsawra ai myit hpe i bai garan kachyan ya mai nga ai. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, daw kaji 13 kaw na 14 hta e, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga mu. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 22, daw kaji 35 kaw na 40 hta e mung, shada da tsawra na matu hkang da ai ga gaw, jep ai tara ni hta e grau kaba dik ai hkang da ai ga re nga na tsun tawn da nga ai. Tsawra ai myit hte e hpring tsup ai dinghku gaw, mungkan ga na sumsing mungdan rai nga ai law. Nkau mi gaw tsun chye ai, sak hkrung ai shaloi e ru yak jam jau, myit ru shoi hpa lam ni law law hkrum hkra wa ai shaloi e, ndai mungkan ga ntsa hta i gaw ram sai law, sumsing mungdan kaw i she pyaw pyaw wa nga sa na, nga na tsun ma ai. Dai hku n rai nga ga ai. Dai ni sumsing mungdan hta e kade daram pyaw ai ngu ai namchyim hpe e nang ngai anhte gawde da ai Hkristan a dinghku ni hta e anhte gaw tatut hkrang shala ra ai lam rai nga ga ai. Dai ni tsawra myit hte e hpring ai Hkristan dinghku ngu ai dinghku ni hta e, nambat langai, dinghku hta e sadi dung ai gaw, tsawra myit a janmau rai nga ai. Tsawra myit gaw, n ding n man ai lam hta e n kabu ai, tengman dinghpring ai lam ni hta sha, kabu gara shangun ai re ai majaw, shada da makoi magap da ai lam hpa n nga ai, masu magaw ai lam hpa n nga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Dai majaw, anhte dinghku kata hta e makoi magap da ai lam, nta masha shada n chye ai sha lagu galaw ai lam ni hpa mung n mai nga nga ai. Tsawra myit gaw galoi mung makawp maga ai lam hpe e shabyin ya ai hte maren, tinang a ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan kaya n hkrum na hpe e anhte gaw shabyin nga ai. Kashu kasha ni kaya hkrum na lam yawng hpe e koi kau nga ai. Dai hte maren kashu kasha ni mung, kanu kawa ni kaya kahpa hkrum na lam hpa mung n galaw ai. Karai Kasang hpe e hkrit hkungga nna, yubak hpe e koi kau lu nga ai. Karai Kasang hta e kangka sadi dung ai, nawku hpung hta e kangka sadi dung ai, dinghku hta e kangka sadi dung ai lam hpe e shabyin nga ai. Dai majaw, dinghku hta e sadi dung ai, ngu ai gaw, tsawra myit a janmau rai nga ai law. Nambat lahkawng hta e, dinghku hta e kabu gara ai gaw, tsawra myit a na yu ngwi nsen rai nga ai. Nta dinghku kata tsawra myit a yu ngwi nsen hpe anhte shapraw ra ga ai. Tsawra myit gaw anhte hpe e shani shagu n-gun nnan hpe e bai ban ya ai, n-gun nnan hpe e bai jaw ya ai. Dai majaw, nta dinghku shada da tsawra ai, ngu ai ga si hpe e tsun let, kanawn mazum ra ai. Madu jan, madu wa, kanu kawa hte kashu kasha ni a lapran, tsawra ai, ngu ai ga si hpe e tsun shapraw nna, kanawn mazum na ahkyak nga ai. Dai ni mungga hta e mung tsun da nga ai. Ngai nanhte hpe e tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Dai gaw nye a ga matsun rai nga mali ai, nga na Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, daw kaji 12 hta e matsun tawn da nga ai. Tsawra myit hpe e ning shawng dat let, magam bungli law law hpe i galaw ai Katolik a na mama rai nga ai Mother Teresa tsun ai gaw, nang gade ram magam bungli hpe i lu galaw ai ngu ai ndai gaw, ahkyak n re ai, nga i. Nang gade daram tsawra myit hpe i madung tawn let galaw ai ngu ai ndai she ahkyak ai, ngu ai lam hpe i tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a dinghku kata hta e kabu gara ai tsawra myit a na yu ngwi nsen hpe i shapraw nga ga law. Nambat masum hta i gaw, dinghku hta i ngwipyaw ai gaw tsawra myit a myit hkrum lam rai nga ai. Dinghku kata hta i myit hkrum lam lu la na matu gaw, anhte nta masha shada da aten jaw hkat ra ai, rau sha aten la ra ai, arau nawku daw jau ra ai, arau Chyum laika hti hkaja ra ai, arau sha dinghku dum nta masha ni nawku jawng sa ra ai, arau sha shat lusha, lusha ra ai, arau jawm jahta ai aten ni la ra ai, ndai ni gaw dinghku a myit hkrum ai lam hpe i byin shangun ai lam rai nga ai. Tsawra myit hte i myit hkrum ai hte sha dinghku a ngwipyaw simsa ai lam hpe i lu la nga ai. Ehpesu Hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 2 kaw na 3 hta i, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nna, myit galu kaba ai hte ahkawm nga mu. Wenyi a myit hkrum ai lam hpe ngwipyaw ai makyip sumri hte hkan shatup na, larau ladau rai nga mu, nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, dinghku hta ngwipyaw ai gaw, tsawra myit a na myit hkrum ai lam rai nga ai. Nambat mali hta, dinghku hta e hkam kaja ai gaw, tsawra myit a mara dat ya ai lam rai nga ai. Tsawra ai myit gaw, mara hpe e ka matsing da ai lam n nga ai majaw, mara dat ya ai lam hpe e, kundung-hku dum nta masha ni gaw ayan lui nga ai hka nu zawn jai lang ra nga ai. Dai shaloi she dum nta masha ni gaw myit ana n lu ai, myit masin a ngwipyaw ai hkam kaja ai hpe e lu la na rai nga ai. Tsawra myit hte e manang wa a mara hpe e dat ya let, tinang mung mara dat ai hpe e hkam la ra nga ga ai. Shada da hkam mana ai hte mara langai ngai nga wa yang mung, anhte gaw shada da mara raw hkat ra nga ga ai. Dai majaw, dinghku kata hta e hkam kaja ai gaw, tsawra myit a na mara dat ya ai lam rai nga ai law. Nambat manga hta e, dinghku hta e matsan dum ai gaw, tsawra myit a na daw jau ai lam rai nga ai. Tsawra myit hte e dum nta masha ni shada da daw jau ra nga ga ai. Madu wa, madu jan, myit tau hkat na, kanu kawa hte kashu kasha ni a lapran, tsawra myit hte e chye na hkat na, magam bungli hpe e rau sha karum shingtau na, nta dinghku masha shada da hkungga lara ai lam galaw na, nta dinghku shada da ahkyak la ai lam galaw na, laklai ai nhtoi ni hta e nta dinghku masha shada da shagrau sha-a hkat ai lam galaw na lam ni rai nga ga ai. Dai majaw, dinghku hta e matsan dum ai lam gaw, tsawra myit a na daw jau ai lam rai nga ga ai. Nambat kru hta e, Karai Kasang a hpung shingtang shadan ai gaw, tsawra myit a na kasi rai nga ai. Hkristan dinghku a na kaba dik ai lit gaw, Madu Yesu Hkristu a lam hpe e sakse hkam na matu rai nga ai. Karai Kasang a hpan hpajang da ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a lam hpe e hkrang shala dan ai lam rai nga ai. Dai ni Hkristan dinghku shagu gaw, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a tsawra myit gade ram kaba ai, ngu ai hpe e, kaga tara maigan masha ni yawng mu lu hkra, ndai hpe e hkam sha lu hkra, hkrang shala sakse hkam ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng na matu rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan ai gaw, tsawra myit a na kasi rai nga ai. Dai ni, anhte tsawra myit hte e hpring tsup ai Hkristan dinghku byin lu na matu, anhte tsawra myit hpe i, anhte nang ngai langai hkrai gaw kap da ai Hkristan dinghku hta e tatut hkrang shala ra nga ga ai. Kalang mi na, ndai rai hkan sa ai delivery la langai gaw, rai hkan sa hkawm ai shaloi, nta langai mi kaw na, grai marawn jahtau ai nsen, "Hkye la rit law, hkye la rit law," ngu ai nsen na ai. Dai majaw shi gaw, ndai rai sa sa ai shaloi, shi a manang ni hpe i lawan wan shaga la nna, dai hpe i hkye la na matu, dai nsen kaba marawn jahtau ai shara de kagat sa ai shaloi gaw, dai kata de i shang yu dat ai shaloi, dai kata kaw i hkai kye langai mi marawn jahtau taw ai, ngu ai hpe i mu lu ai. Hkai kye ngu ai dusat gaw, anhte ga hpe i alang hte lang sharin ya jang, shi chye shaga wa ai. Dai n rai, anhte shaga ai ga hpe i alang hte lang na jang i, shi chye shaga wa ai. Ndai nta dinghku kaw i mung, marai langai ngai gaw, marai langai ngai hpe i zingri taw nga ai. Dai majaw, "Hkye la rit, hkye la rit," ngu ai nsen hpe i, ndai hkai kye gaw alang hte lang na ai majaw, shi mung bai chye tsun wa ai lam re, ngu ai hpe i mu lu ai. Dai ni, nang ngai anhte langai hkrai gaw kap tawn da ai Hkristan dinghku ni hta e hpa baw hpe i tatut hkrang shala na rai nga ga a ta? Tsawra myit hte i hpring tsup ai Hkristan dinghku byin tai na matu gaw, tsawra myit a npawt rai nga ai Karai Kasang a mungga hpe i, nang ngai anhte langai hkrai gaw kap tawn da ai Hkristan dinghku ni hta i tatut hkrang shala ra nga ga ai. Kalang mi na, ndai delivery rai hkan sa ai la langai gaw, rai hkan sa hkawm ai shaloi, nta langai mi kaw na grai marawn jahtau ai nsen, "Hkye la rit law, hkye la rit law," ngu ai nsen na ai. Dai majaw, rai sa sa ai la wa mung, manang ni hpe i shaga let hkye la na matu, lawan dik ai hku, dai nsen pru ai shara de sa nna, nta kata de i shang dat ai shaloi i, hkai kye langai marawn taw ai hpe i mu ai. Hkai kye ngu ai dusat gaw, marai langai ngai a shaga ai nsen hpe shani shagu na jang, ga chye tsun wa ai baw dusat hpan rai nga ai. Dai majaw, ndai nta kata kaw i, marai langai ngai gaw, marai langai ngai hpe i zingri nna, galoi mung hkye la rit nga marawn taw ai nsen hpe i, ndai hkai kye gaw na ai majaw, hkye la rit ngu ai nsen hpe i bai chye tsun wa ai lam rai nga ga ai. Dai ni, anhte gaw, anhte a Hkristan dinghku ni hta e hpa hpe e tatut hkrang shala na rai nga ga a ta? Anhte a Hkristan dinghku ni hta Karai Kasang a mungga hta tsawra myit hpe e tatut hkrang shala jai lang yang sha, sadi dung ai, kabu gara ai, myit hkrum ai, hkam kaja ai, daw jau ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng lu ai, tsawra myit hte e hpring tsup ai Hkristan dinghku ni rai na ga ai law. Madat hkam la ai ni yawng a ntsa hta e Karai Kasang shaman ya u ga. Kasi kaja.